Бу биһиги сыахпыт үлэлээбитэ алтынньы маҥнай күнүттэн. Онтон ыла тохтоло суох биир, биир да күн тохтоло суох кырдьык саҥа дьылга үс күн өрөөбүппүт уонна тохсус маайга өрөөбүппүт. Уонна биир да күн тохтоло суох үлэлии олоробут. Пока билигин 800 чэкэ комплегы, эр хоһун комплегы оҕолоруга таҕыннаран ыттыбыт, санныларыгар кэтэрдэн. Биһиги испитигэр оттон основной костяк диэн баар, уопсайынан сүүрбэттэн тахса киһи. Туох кыһын устата сүүстэн тахса далбар хотун кэлэн биһиэхэ иистэнэн аста. Онтон бу маннык оройуоннарынан сылдьан маннык акциялары буллана бу хайуйа бэһис сулуспут буолар. Бининэ Ньурба, Сунтаар, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, ону кытта бу Хатас сиригэр сылдьыбыппыт. Үрдэх көхтөөхтүк кыттыбыттара. Холобура, Сунтаар улууһугар 70 киһи кэлэн кыттыбыта. Ньурба сиригэр 57 киһи этэ. Тааттаҕа 47 киһи, туохха быллаана, Хатаска быллаана эмиэ төрдөнчү киһи этэ. Оттон бу бүгүн икки күн, холобура, икки күн аахтахха, бу Нам сиригэр быллаана хин уопсай холбоон хин отучча курдук киһи буолла. Бэҕэһээ сүүрбэ киһи, ол же дьоннор бүгүн кэлбиттэр, онно эбии өссө аҕыйах киһи биллибит. Иннин отучча киһи буолла, оттон дьоннор көхтөрө сүрдээх, үлэлиэхтэрин баҕалара сүрдээх, оҕолор көмөлөһүөххэ наада. Оҕолорбутун булланна биһиэхэ да суоҕа барар оҕолору, оттон биһиэхэ оҕолор буоллахтара дьэ, бары састаах дьоммут. Иннинэн буллана барар оҕолорго размердарын эрдэ ылабыт. Барыахтарын иннинэ нэдиэлэ иннинэ биһиэхэ размердарын этэллэр. Биһи баран эрэбит, ону предписаниеларын аҕаллаллар эрэ ол таҥастарын уже кэтэн бараллар. Онон закаһынан үлэлиир курдукпут, индивидуальный курдук. Кыһыҥҥы өттүгэр быллаананар кыһыҥҥы таҥаһынан хааччыйбыппыт. Холобура, истээх сон, куртка буллаҕа диэн. Халыҥ филисовай көстүүмнэр, мэнэ хыбы бүрүүкэ, кээнчэ, халыҥ куллуку, ону таһынан буллаана туохтар атах таҥастара отон атах таҥаһа диэн отон биһи куллукубут оннукпут маннык араһаны элбэх таҥас тигилиннэ уопсана ис таҥаһыгар тиийэ начальный бельебут кытта филисовет чарас филисовой костюмнэн турсугар тиийэ майкытыгар тиийэ тигэбит этэ инньэгинэн буллана мэһэччик эр хоһун мэһэччик эр хоһун диэн мэһэччиги буллана оҕолор бэйэлэрэ аттаабыттара эр эр хоһун мэһэччик диэннэр тунупсан таһыгар эр хоһун диэн суруктаахчы ол иһин ол оннук эр хоһун мэһэччик диэннэр бэйэлэрэ ааттыыллар Эп эр хоһун бар дуо диэн ааттыыллар. Эп аны буллана онтукабытыгар кыһыҥҥы түөр 17 наименование киирэр була билигинчэ 12 13 курдук наименование киирэр билигин хайыҥҥы түөр буллана чараас таҥастар киирэллэр шортчик киирэр туох тактическай рубашкабыт биһиэнэ аатырар сүрдээн качествотын сүрдээн сөбүлүүллэр усана биһи төһө бэйэбит оҕолорбутугар буолан качествотын олох букатын сүрдээн кичэйэбит Ынырыктык маннык бэрэбиэркэлиибит манна да китигэр буллахпытына бүтүннүү иккистээн көтүттэрэн сыыһа тикпит иккистээн көтүттэрэн иккистээн тигэллэр дьоннор инньэ качество төрө үрдээх строгайбыт дьоннор били сорох өттүлэрэ кэлэн бараннар ээ дьэ бэйэтигитэ төһө бэрт буолар үһү диэн кэлэн баран көрөннөр соһуйаллар уолаттар уу кычыктаҕынан наһаа да үчүгэй эбит диэн инньэннэр билин оҕолор бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэллэр даже иккистээн бу баран эрэр уоппуска кэлэн баран эрэр оҕолорбут специально аҥардас мөһөччүктэ буоллун ону даҕаны ыла ылыахпыт этэ диэн. Ити биһиги мөһөччүкпүт хайдах эрэ Саха сирин ийэлэрин символа курдук буолла. Аны оҕолор барахсаттар антах диэнэр били бронежилеттарын таһынан кэтэллэр иккис куйах оҥостоннор. Эп саха туга алгыһа сүрдээх күүстээх. Онон биһигини булдьа таппатчын аттылар эбит. Инньэ өссө саас биэ оннук сурах кэлбитэ. Ол онтукабыт кырдьык эбит, отон үнүрүн даже Талбан передачаҕа олордохпуна Талбан бэйэтэ инньэ мен оннук көрбүтүм диэн. Оннук кэтэллэр эбит оҕолор. Инньэнэн артадыр таҥаспыт иҥин суох буолан халааччы, били успейдан тикпэппит иҥин була бу саас көттө, бу сайыҥҥы өттүр оһубаннык буолан эрэбит, ол иһин бу наһаа элбэх акцияларынан баран эрэбит. Оҕолорбут оҕолорбут иһин бир бара тураллар, тиийиэхпитин наада, таҥыннарыахпытын наада дьиэмби бу маннык бу акцияларынан баран эрэбит. Улуустарынан, нэһилиэктэринэн барыахпыт, өссө кыаллар бу улахан нэһилиэктэринэн. Онтон били переговордары ыыта сылдьабын. Хэп, аны туран быллана түргэнник бүтэх соро буоллар бу туох кыдьык оҕолор да ылайдар, оҕолор өссө больше ылайдар, онно биир ылайдыбыт. Сөп, дьиэти курдук үлэ хамнас син бир тохтобакка бара турар, оҕолорбут кэрэхтэрэр да кыайыы буолар дуу. Манна киирэ дьоммор. Бэйэм наадаларбар киирэ сылдьан Албантан делегация буолан кэлэн олоробун. Даҕаны суолбут суох буолан дьон мээнэ кэлбэт барбат аны. Ол иһин бу иккиэбит Албантан. Анисия Андреевна Дорофеева уонна бу олоробун. Суоҕа уолаттар биһиги биһи нэһилиэкпиттэн биир уолбут сылдьар Стручков Алкавиар диэн. Уонна быраатым бу соторутааҕыта госпитальга кэлэн сытар эчэйин. Хайдах туох көмөтө суох хаалыахпытый диэн кэлэн олоробут. Билигин төттөрү халбаннаары олорон Мантыкпын тигэн бүтэрдим эрэ, дьонум миигин эрэ кэтэһэн олороллор. Суолбут суох буолар, онон маны тыраахтарынан игин ийэ айаннаан кэлэбит. Бу бээһиҥҥэттэн кытта өтөн иистэнэ сылдьар киһи төһө тигэр эбитий бу хаһыс тугун буолла? Ой, вроде бы иистэнньэммин диэн кэлбитим, онно алдьархай элбэх быраабылалардаах эбит. Ол иһин бу биирин эһиил бүтэрэн эрэбин. Ону сыыһа тигэммин бу көтөр олоробун.